Yuav ua happy birthday puab. Go, hurry. Nws muaj 15 xyoos tab sis mas luag ho yuav muaj 80 xyoo rau nws. Mas, peb sim ib ob peb. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, Pov Kuam. Tshuav lauj. Nws muaj 15 xyoos tab sis nws siab kawg os. Puas koj xav dab tsi? Tas mas, what do you think? Aib no siab tiag, aib no siab tshaj kuv thaub lawm. Nws muaj hnub nyoog 15 xyoos na. Hnub no yog nws lub birthday, tiag tiag nws lub birthday yog twb tsawg li ntawd dhau. Bye bye.